Раҫҫей студенчӗсем пӗр чӑмӑрта. Иртнӗ каникулсенче Шупашкарта ҫӗршыв студенчӗсен парачӗ иртрӗ. Унта Чӑваш Енри 18 аслӑ пӗлӳ паракан шкултан 3000 ытла студент хутшӑнчӗ. Кунтах кӑҫал пӗрремӗш курсра вӗренме кӗнисене студентсен йышне илчӗҫ. Тӗплӗнрех пирӗн черетлӗ сюжетра. Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ, Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш педагогика университечӗ, Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗ тата ытти те. Ҫак аслӑ пӗлӳ паракан ҫуртсене кӑмӑллаҫҫӗ те паянхи ҫамрӑксем. Вӗсемпе пӗрле ытти регионсенчен те кунта вӗренме кӑмӑл тӑвакансем чылай. Ҫак кунсенче Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсем Мускав, Киров, Самара тата ытти регионсен студенчӗсемпе паллашрӗҫ. Видеокамера пулӑшнипе чӑваш ҫамрӑкӗсем ытти хуласенчи студентсемпе парада хутшӑнчӗҫ. Это самое грандиозное в России, в мире в целом посвящение в студенты. Студентсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та саламларӗ. Эсир Чӑваш Ен мӑнаҫлӑхӗ, яланах хӑвӑр умма лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫлама тӑрӑшӑр тесе палӑртрӗ вӑл. Кунашкал мероприятисем студентсене пӗр чӑмӑра пуҫтараҫҫӗ. Тӗллевӗ вара пин-пин студента аслӑ вӗренӳ ҫурчӗн туслӑ ҫемйине йышӑнасси. Уяв савӑнӑҫлӑ концертпа вӗҫленчӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Косова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев.